County Commissioner wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Josephine Ouko, nĩwenda ene nthĩ kwĩtha ngũnũ na alũsani ala mamavenaa kwa ĩsyĩtwa ya kũmamanthĩa myanya ya mawĩa mĩlatĩnĩ ya serikali ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Aineena kĩwanzanĩ kya Scott ĩtina wa ũtongoesya kyathĩ kya Madaraka Day, nĩwaweta kana alũsani methĩĩtwe maithyũũka isionĩ sya ndũanĩ na kũkenga ene nthĩ kana nĩmeũmanenga, kana kũmanenga mawatho ma nzeve ma wĩa. Ayenda makũnae livoti isiko ii masyona. Daniel Mwongela na ilivoti. Komishena wa kaunti ya Masakũ Mwandu Josephine Ouko, ndaneena ĩtina wa kyathĩ kya Madaraka kĩla kyatwaiwe vaa kĩwanzanĩ kya Scott, nĩwakũlya ene nthĩ maendee kwĩthĩwa me metho na kwĩsũvĩana na angangany'a ala mambĩĩsye ũlika isionĩ sya ndũanĩ na kũkenga ene nthĩ nĩmeũmaandĩkĩthya makenda makwate myanya nyũmbanĩ ila siendee na kwakwa nĩ silikalĩ. Na ile ilani tu ningependa kutolea watu ya kwamba wasije wakadanganywa na walaghai ya kwamba mtu atamsaidia kupata nyumba hizi affordable housing. Na kama huwezi, kama huelewi, kuja kwa ofisi zetu, tutawasaidia kujisajili ili muweze kufaidika na hizi nyumba. Hizi nyumba ni zenu na bei ni nafuu, na kila mmoja ajitokeze ili aweze kupata nyumba yao. Ni nyumba ya kifahari, ni nyumba smart, nyumba ambayo itaweza kupatia mtu dignity, uweze kutoka kwa ile manyumba ya mabanda, uishi vile binadamu anafaa kuishi. Kupata manyumba za affordable housing. We kuja kwa maofisi zetu, enda kwa ofisi ya housing hapa Machakos, uweze kusaidiwa kujisajili. Usikuwe conned, si ndio? Conmen tumewasikia around, wanajaribu kudanganya watu ati wataweza kuwasaidia. Hii ni process ambayo iko very straightforward. Utaenda kwa internet ama ukuje kwa maofisi yetu ili tuweze kukusaidia. Wa ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa ene nthĩ maendee na kwĩkala na ũũmwe na kũolanga kaũ wa kĩ-mĩvae, ndaweta syĩko isu nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno na kũendeea na ongeleka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na mambo ya gender based violence na mambo ya femicide, tunaambia jamii yetu tafadhali tuweze kupunguza, kwa sababu tunaona migogoro katika familia imezidi. Watu wengi wanasema ni mambo ya uchumi, na mnaona sasa uchumi si mbaya, uchumi ni mzuri. Tuweze kurudisha stress, to reduce depression, ili tulete amani nyumbani mahali ambapo tunapoishi. Tuache kupigana. Hakuna suluhisho tunaweza pata tukipigana. Ukiumiza mwenzako, hakuna suluhisho, ni shida tu ndio unavyoweza pata. Tuko na maofisi za GBV katika kila police station hapa Machakos. Ukiwa na, ama ukipatikana na shida kama hiyo, nenda kwa chief, nenda hospitalini. Tuko na desks ambayo inaweza kusaidia both wamama, vijana, wazee ambao wanajipatika katika hali ya hiyo gender based violence. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla waendeea na ũkũlya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya walany'onĩ wa SHA wa ũiiti nĩ kenda kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ ĩla matambũka masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o ma silikalĩ. Sana sana ni watu hawakuwa wamehamasishwa sana, lakini sasa hivi tumehamasisha watu. Watu walikuwa na uoga. Unajua kitu ambao ni geni, watu huwa wana doubts. Lakini sasa vile wameona inafanya kazi na wamesaidiwa na kila mahali wakienda wanasaidiwa, machifu wako nje, nini, community health workers wako nje, wanawasajili kwa njia ambayo ni rahisi. Na ni jinsi sasa wameamini. Unajua sana sana sisi wa Kenya tunataka kuona ndio tuamini. Sasa wameamini na wanajisajili kwa njia ambayo inatakikana. Na karibu kila mtu sahii ako na hiyo SHA kwa hii kaunti, lakini tungependa kueleza wale ambao hawajajisajili waweze kujisajili ili wakuwe compliant. Ukienda hospitali, kuna yale levels zile hakuna malipo yoyote, si ni ya bure? Na inafanya kazi vizuri na tunashukuru. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Scott, kauntinĩ ya Masakũ.